Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kơ syukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala, kŏng Allah Taala pơsihat kơ tơpi kâo, hai tơkai hô mai smiêng berjamaah ti masjid ni. Alhamdulillah, yua anăn mlam ni tơkai ta mơ̆ng gơ̆ng taharah, nă kơ anăn yơh mlam ni đa mơ̆ng gơ̆ng anwa'ut taharah, jenis kŏng djăo pơhơčih. Yua anăn pơhơčih ni ñu mta dua, pơhơčih mơ̆ng najis dan pơhơčih mơ̆ng hadas. Yua anăn najis. Yua anăn mlam ni tơkai mjai mơ̆ng gơ̆ng najis. Hơkĕ najis? Najis kơ tơkai lăng tui biasa, kơ ka kŏng plăk ploh. Hơkĕ kơ kŏng ba nao plăk ploh, arăng iêu lĕ najis. Pơntai, nai pin nai tơkai lăng tui hukum sơrŏ peng kơ Islam tơkai. Anăn yơh ka kŏng plăk ploh, kŏng khă mơ̆ng sah smiêng. Yua kơ tơgah, iu eh, dan kơ kơ nă kơ. Yua anăn jenis-jenis najis ni kơ mta lu. Pơntai, pơ kitab ni kơ lĕ kăt sơpŭt dalam kitab kăt ni ta tơjuh jenis mơ̆n. Yua anăn ti sa ñu anăn yơh lăng. Lăng, dan găl găl kĕ kĕ kŏng iêu, găl găl kĕ kĕ kŏng čĕt ia, ploh mñŭm nao mpŭ, ba nao pơlhĭ akal, maka ba anăn kơ iêu lăng. Anăn yơh yua kơ Allah Subhanahu wa Taala hôi firman ti dalam surah Maidah ayat 90 lĕ: A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsum min amali syaitan fajtanibuh la'allakum tuflihun. Yua anăn Allah Taala lĕ, makna ñu lĕ, hơi arăng-arăng kŏng pơriman jia nao pă Allah, innamal khamr, tăm pĭt lăk anăn, wal maisir, dan lơbañ si song. Ini, ăn kĕ lai pơm dăp tơ̆ng kâo kơ anăn maisir. Wal ansab, ansab kơ tơkai pô ča yang. Wal azlam, wal azlam kơ tơkai čăp čnot, yua anăn pơsong tuah. Hŏng kĕ lai ha sa, kŏng kơmnăt lĕ, bĕ anăn siam atâo siam ôh. Kơ pơni azlam. Rijsun, yua anăn tŏng pih mơ̆ng kơ anăn lăk, lơbañ si song, yang, tơkai nao kĕ pô ča yang, tơkai song tuah hŏng kĕ lai ha sa, ñu yơh najis, yua pơka kŏng plăk ploh, tuh sa. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hô bersabda lĕ, kullu muskirin khamrun, wa kullu khamrin haramun. Rawahu Muslim. Hadis ni mơ̆ng Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Nabi lĕ, găl găl pơđăp kŏng pŭ anăn ñu yơh lăk. Ploh găl găl lăk anăn ñu yơh haram. Ti dua, mơ̆ng najis kĕ anăn yơh sao dan pơpui. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hôi bersabda lĕ, tahuru ina'i ahadikum idza walagha fihil kalb an yaghsilahu sab'a marrat, ulahunna bit turab. Rawahu Muslim. Yua anăn Nabi lĕ, čih đăp đa hơgah hơgăng phŏng hơ, hơpin lai sao ñu liah, atâo ñu lŏk mñŭm dalam đăp đa phŏng hơ anăn. Čih, an yaghsilahu sab'a marrat, ba hơ gao tơjuh ƀăng. Ulahunna bit turab, ploh anăn awal čŭm găp anăn kơ lai ia hŏng lŏ tluh. Makna ñu đăp đa pơkŏ jam atâo hơkĕ kă kông sao ñu leh atâo ñu mơñum ia tơlăm anăn. Khăn yơh brơi ti gao pơčuh ƀăng, bloh nao, gao awal jơmgơp anăn kơ lai hŏng lŏ gluh hơƀăng. Mơna ñu năm ƀăng kĕ ia hŏng ia čơngeh. Ti klâo. Mơnơ̆ng mơ̆ng najis anăn kĕ anăn yơh păng kai. Hơbĭn lai kĕ kông tai pơkai mơ̆ng Malaysia nao, mă kơ iâu păng kai. Ñu năm tai, gơl gơl pơna tăng kông ñu tai, kông gang hô sĭ, tui hukum sara o. Mă kơ tai anăn kơ najis. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman lĕ, "Hurrimat alaikumul maitah." Gang pơharam ti ngŏ pŏng hơ mayet. Yani pơna tăng kông tai kông hô sĭ tui hukum sara o anăn. Yơh tơmơ lăm maitah gai, tơmơ lăm pơnat kĕ mayet gai, anăn yơh kĕ kông gang sĭ, kông gang bư̆ nao kĕ, nao sen, gai yang kĕ kă anăn, mă kơ đăp đa anăn kơ najis gai. Bloh pơna tăng lĕ kông gang sĭ, kông hô pao ngăn Allah o, kơ anăn najis gai, maitah gai. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman lĕ, "Wa ma uhilla li ghairillahi bih." Tăn kĕ, yani pơna tăng kông gang sĭ kai mơ̆ng pao ngăn Allah, mă kơ pơna tăng anăn kơ maitah gai, păng kai gai. Yơh anăn maitah anei, mơna mayet anei kơ jing najis. Pơnta suă biă wơ̆ mta klâo, klâo kơ hô najis o. Anăn yơh ti sa ñu mayet manusia. Mayet manusia anei kơ hô najis o. Yơh yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman lĕ, "Wa laqad karramna bani Adam." Tăn sơpĕ pĕ kâo pơmơlia nŭ čô manusia, yani bangsa manusia. Yơh anăn jing Allah Ta'ala pơmơlia kơ manusia anăn, anăn yơh čai khan lĕ manusia anăn kơ čeh. Mơna ñu manusia anei sŏm ƀai tŏ tiu atâo tai kơ čeh. Mơna hô najis o. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hô bersabda lĕ, "Subhanallah, innal muslim la yanjus." Rawahul Bukhari. Nabi lĕ, "Subhanallah," mơna ñu Allah anăn kơ phăt phăt hơčeh yơh. "Innal muslim," sơpĕ pĕ gang Islam anăn, "la yanjus," mă kơ hô najis o. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "Al muslim la yanjusu hayyan wa la maitan," rawahul Bukhari. Yơh anăn hadis mơ̆ng Abdullah bin Abbas kăt lĕ, gang Islam anăn kơ hô najis o, pil tŏ tiu, yơh anăn gai pil mtai, mơna pil tŏ tiu atâo pil mtai kơ hô najis o. Yơh anăn ta mơnơ̆ng kơ lĕ, ơi, kâo. Anăn kơ ñu pah tơkai pơtăl ia smăng, pơtăl kĕ. Kơ pô khan blei lĕ manusia anei kơ hô najis o. Mtai atâo mă tiu atâo mtai. Yơh anăn Nabi hô sơ kơ hô sơpŭt lĕ ta gang mukmin o kơ manusia. Anăn manusia sŏm ƀai hai kơ đa gang Islam atâo gang kafir. Mơna ñu hô najis o. Ti dua ti klâo, kông hô tơmơ lăm najis o kĕ, anăn yơh kan tăn kơtŏk. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hô bersabda lĕ, "Uhillat lakum maitatan wa daman, fa ammal maitatan fal hutu wal jarad, wa ammad daman fal kabidu wat tihal." Rawahu Ibnu Majah. Yơh anăn Nabi lĕ gang pơhalal brơi kơ hơ dua mayet, mơna dua păng kai, wa daman tăn dua tơgah. Yơh anăn mayet kơ haram, kơ najis, tơgah najis. Pơnta lăm anei Nabi lĕ gang pơhalal brơi phŏng hơ dua mayet tăn dua tơgah. Fa ammal maitatan, mă kơ dua mayet, dua tơgah, dua mayet kông gang pơhalal brơi wơ̆t anăn. Anăn yơh fal hutu wal jarad, kan tăn kơtŏk. Nă, kan ta tŏk anei kơ halal. Wa ammad daman fal qabdu wat tihal. Adapun dua drah anăn, anăn yơh fal qabd, qabd anei beh đông, tai boh, qabd. Wat tihal, tihal kơ lempeng, kơ tihal, lempeng, lempeng. Mơnă dua anei yơh. Asal ñu hơbĭl anei dŏ tiu anei ñu mă drah, ta hơbĭl anei tơ kơ sĕ nao, tai anei ñu jing ñu kŏk. Mơnă drah anei yơh kông Nabi lĕ gang pơhalal, gai kơ phŏng hơi anăn. Yua anăn ti pă, mơnưng mơ̆ng ka kông najis anăn kơ, anăn yơh drah kông srai, dan lơnưh. Yua anăn drah, hơbĭn lai ñu tŏ ngăn atăng rup drah ñu hŏ srai ôh kăn ñu djam djam, kông najis ôh. Ta hơbĭn lai ñu srai biă mơ̆ng lơbĭ kông djă kơ ka anăn, mă ka najis yơh. Qala ta'ala, yua kơ Allah Ta'ala laĭ, "Au damam masfuha, au lahma khinzir, fa innahu rijsun." Yua anăn pô khan laĭ, "Au daman masfuha," yua anăn masfuha anei kơ drah kông srai. "Au lahma khinzir," atâo lŏ pui, "fa innahu rijsun," maka sơbiă ñu kơ najis. Mơnă drah srai, dan lŏ pui anei kơ najis. Kăl mư. Mơnưng mơ̆ng najis, anăn kơ, anăn yơh eh mơĭ manusia dan eh mơĭ binatang. Yua kơ hadis riwayat Bukhari dan Muslim laĭ, "Anna a'rabiyyan bala fil masjid faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 'Subbu alaihi dhanuban min ma'." Yua anăn Nabi hŏ kơ mta ha gang Arab Badwi hŏ mơĭ dlam masjid Rasulullah. Jing Rasulullah pơđao kon soh păt anăn, pơđao mơ̆ ê ha yông nao tŏh ti ngŏ ê mơĭ anăn. Yua anăn čai khan laĭ ê mơĭ najis. Kơ yua jing kơ jing Nabi pơđao kon soh păt anăn mơ̆ ê nao tŏh ngŏ ê mơĭ anăn. Ti năm, anăn yơh găl găl anggota, kông kloh mơ̆ng binatang pil tŏ tiu, maka ñu najis gai, yua kơ kloh lă ñơ, mơ̆n lă ñơ anăn atâo lê, atâo la kâu, kông tŏ tiu anăn, maka pĕ kleh mă anăn kơ najis. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda laĭ, "Ma quti'a min bahimah fa huwa maitah." Rawahul Hakim wa sahhahu. Nabi laĭ, găl găl, kơ kông kloh mơ̆ng binatang anăn kơ ñu anăn maitah, mơnă mơyăt, mơnă najis. Yua anăn suă biă wơ̆. Kông anei lĕ kloh mơ̆ng binatang anăn kơ najis. Suă biă mơ̆ng anăn wơ̆ mơnă hŏ najis ôh. Yua kơ blao. Nă, blao binatang kông gơ̆ ƀơ̆ng lŏ. Maka blao anăn kơ hơčih. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ firman laĭ, "Wa min aswafiha wa aubariha wa asy'ariha athathan wa mata'an ila hin." Pô laĭ, "Wa min aswafiha," dan mơnưng mơ̆ng blao, kibas, biri, "wa aubariha," dan klei unta, "wa asy'ariha," dan blao bê. "Athathan wa mata'an," ñu yơh jing čơ pơđăp đa, tŭp ta, tŭp tañ sang. Čơ pơđăp đa, kơ pơđăp đa, tŭp tañ sang. "Ila hin," hingga ƀiă tal pil kơmnăt, yakni hingga ƀiă ta ñu khut khat, pơđăp đa anăn, yakni blao atâo klei anăn. Kơjuh, anăn yơh êt sao binatang, kông gơ̆ hŏ ƀơ̆ng lŏ ñu ôh, yua kơ himar, dan kơ kơ nă kơ. Kơ êt sao anăn, mơnă ñu hŏ kông ñu yua kơ lŏ gai, pơ anăn lŏ ñu ƀơ̆ng ôh, êt sao ñu kơ hŏ ƀơ̆ng ôh gai. Yua anăn najis anei, gơ̆ pha najis dua, yua najis ain, najis hukmi. Najis ain kơ najis laĭ kông mta čơđeh mta gŭ giăng, yua kơ mta eh, drah, hơkĭ kông tê ƀoh mta kŏ, yua anei najis ain. Blao najis ain anei, hơbĭn laĭ ñu mta tlŏk, yua kơ eh kơ ka anăn, maka drai mơ̆ kơ Uă klă nao, blŏ nao tơgơi joi ia, tơgơi sah nao, čih, čih. Ti dua najis hukmi, najis hukmi nĕ, najis kông ti ƀoh o, yua kơ najis iăm iư, blŏ ñu thâo nao. Yua kơ iăm iư djŏ khăn skŏng, khăn ao, phui, chiu, blŏ nao ñu thâo nao. Tơgơi ƀoh o. Tapi ti thâo lăm pi ni, djŏ iăm iư. Pơnĭ ti ƀoh, pơnĭ hukum ñu, gơ̆ i lĕ hukum najis. Pơ hukum lĕ najis gai. Jing hukum ñu djŏ gao gai pi năn. Tapi mtam nơ̆ng ulama lĕ, hơpiên lai ñu thâo nao, blŏ yua kơ djŏ đe, atâo djŏ pi ngĭn. Blŏ ñu lvi lvi nao, ñu lhi ƀao iăm iư năn nao, maka čih, mơnă čang ƀă gao o. Yua năn srŏp ƀơ lĕ najis, kĭ kĭ, kông ba najưng najis năn ta čuh năn yua lăng, sao pui, păng kai, pơna tăng tai, drah kông sa, lơnưh, iăm iư eh manusia tăn pơna tăng, kĭ kĭ kông klah, kĭ anggota kông klah mơ̆ng pơna tăng, tŏ tiu, pơna tăng kông ƀơ̆ng, blŏ ê tơsao, pơna tăng kông gah ƀơ̆ng lŏ o. Maka čuh jinih ni yơh, kông najis năn. Yua năn, mlam ni kơ tơgơi phat tŭm ni, hai mlam hơtai kơ, mơnă mlam hơtai kơ tơgơi ta nao mơ̆ng gơ̆ng najis mughallazah. Yua năn phat ñu tŭm ni hăng wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.